John chapter 6, verse 35. Latpui rui Jisu hei riakmei chian e. Jisu rui kaniw khou sa the, ai hei riakmei chian e, akhou guangpuimei riakmei, akhou guangpuimei tei ndauh tu tat the, akhou lwmpuimei tei tari tu tat the. John chapter 6, verse 35. John 14, verse 16. Latpui rui na Bumaengh Nthanmei tikei khang nriakloumei. Ai rui nangniw khang nkhavloumeipu guanhmei gaanv khat Apu khou neilou puni, kumna tingsaeng nangniw khou bam tuanglou khang kamei rui tiilou puni. John chapter 14, verse 16, tiiloumei guay khou Ravguangc thu sinna si. Ni chakhwang swmei, pastors, deacons, ganvsw ganvthai nunc, ram khou bammei phuamlingmei members guay ta neihlamei tuang greetings khatni salam tei kumna tiimei tuang the. Kumna kai Tamenglong khou lungc bammei kaikhunmei zat guay thangc rui ni kumna neihlamei tuang greetings tei kumna tiiloumei tuang the, tei kumna rey khou kumna salou nimei tuang the. Kumna nangniw tuang suaihiam zauzian paan khou rui, huayneyloumei paan khou rui na, kumna kai ni kau nganvmei nunc khou kumna gayna bam the. Kumna 2023 kum tei Ravguangc rui na nuhloumei nunc khou, mi guayna rui huayneyloumei paan khou rui na, kaikhun luanmei tuang luan khou tei ni kumna now gaymei ni kumna laatow ding the. Kumna sei 2025 patna bammei khou hei, akhou rui na ni ngana gaymei khat hei phang pal ding the. Ntumei na, kazanc hei Meithuanlu twna ni kumna phuaklouna bam the, tingkum khat hei kumna October 10 twna tangna bam the. Mpeyna kha, ta thunc kuna bammei tuang the, mi guayna tuang ravsuai the, twmei tei kumna salou nimei tuang the. Kumna Ravguangc rui na nuhloumei lungc khou, pu launa ni kumna swtow ding the, twmei tei kumna mi guayna khou ni kumna neihlamei tuang kumna reyna kumna salou nimei tuang the. Kumna asei tuang luan rikdei tangmei tuang Youth Day hei RBCC zat thangc rui na program hei kumna kasiamh suina kasiamhlouna bam the. Kumna arammei tuang kailuangc khou bammei nunc, sabuan leaders gaymei nunc kaguay rui ni na program hei raengc sui hakna raengclouna bam the. Mi hei sabuan tuang a de twna kakhan thu kakhan dui mak ning the. Kumna phuamlingmei tuang branch khat di na, Sunday school department bam puni, men bam puni, women bam puni, as a whole church kaguayna bam puni. Hei hei church tuang pum di na, aniu khat khat ta support swna, cooperative swna, aniu bang khang nai ding the. Kumna sei hei guanglouna bammei kaguay ta ni kumna Ravguangc zanc khou rui na kumna thunc kumei tei kumna salou nimei tuang the. Kumna kaniw topic thu tiilou the sei hei. Topic hei, Only Jesus Satisfies twmei tuang latdyn bangc khou hei kumna raclou tu tho twna kumna salou the. Kumna John 14:6, John 6:35, khatni Ecclesiastes chapter 3 na kaniw kata hilou the, hei ta printing mistake khang the. Ta chapter 2 tw ni tuang the, ta chapter 2, 1 to 11. Mi tuang Bible references kanei kathumh rui na latpatmei tuang idea khou tei, Only Jesus Satisfies. Jisu na rui tipialou e twmei tuang latdyn bangc khou tei, kumna sei hei aniu mi guayna makum sam kho twna kumna saloumei tuang the. Kumna scripture pamei pui tw rui ni kumna palou kan the. Kumna lu ni dauh suina dauhlou ding the. Women kangmei ta kumna mpeyna kha thunc ku e twmei ta ni kumna zat tu rui kumna salou ni the. Kumna ningting dinc tuang kanei tuang akhat rui na ruhna khat ta ni kumna asei tuang lou thuan khang scripture portion ni kumna tiilou the. Azat thangc rui na hei tei kaguayna ram mak sini na thu, kasak tei kumna palou da ni e twmei ta kumna salou ni the. Mi guayna king samlou da kho. Ningting dinc, ningting dinc ni kumna salou the. Matha malana lungcna, neihlamei kiu phu zauc ni the twna ai ning khwan e. Hei tei ni nsa de twmei ai laatow the. Nuihmei hei mpangmei tuang de. Pum matha malamei rui ramh gaymei tuang swloumei tuang mak ge twmei ai laatow the. Zauh zang lana neihlana lungc zauc ni the twna ai kakhan khwan e. Duinamei kandih panty khou hei lungc nimei gayliangmei tha kiu mi hei khwang di the twna ai kakhan khwan e. Ai taanv dai taanv daihmei laalou the. Ai kai ni si the, drakha lau ni kasiamh the. Ai tingthay lau ni kasiamhna khoutei tingthay zat guayna ni ninglou the. Zei sauna ni khoutei dui zay guanglou the. Ai ati abangc mpeyna naina ni lungc the. Jerusalem khou bammei meic guayna pang khou rui khouringh khouna nruai meiliangmeipu swna ni lungc the. Ai rui sinmei kandih guay khou rui khum guangmei dandi kasaek ni khwan suanglouna lungc the. Ata tineihla khang ntumei nganvmei rui lusualouna lungc the. Ai rui kahawmei ntumei guay ta ni lana lungc the. Sam kei kalou khou verse 11 khou tei, ntaw ai rui taanc kanmei guay tei kakhan pwkhou, khatni mi khang tei ai adih ranvna taanc kan cho twmei makum pwkhou, mi guay tei kabah mak ge twmei ai thay pat the. Hei tei npuan ta nim khang nthau bampui riat de, gaengmei tuang mak ge. Mi hei Ecclesiastes chapter 2, akhat khou ruina ruhna khat nganv khou tei kummei hylou the. Guangc Solomon, ningting liangmei guangc twna aniu mi guayna rui thayna the. Mipu ruina hyloumei tuang the. Kumna reymei lathan swna meic guayna khou aniu makum sam gay khang ta thalou ni the. Aniu taw lungc a bammei tuang kandih hei katumna tana bam the. Saengthau daithaumei tuang luan khou zauc guay tei fast rapid world katumna ta bam the. Taw technological advancements, economic development, saengthau daithaumei tuang ram ge thei mi tuang baanv khou nungaimei tuang luan khou mpeyna katumna kum bam thine. Taw hei AI tuang zuk khou lungc the, AI, AI. Meic guayna sw khang thena ning the. Tina kha ganvthauhmei nunc thu thay tram khe ti. Sabuan nunc thu taw hei mpeyna thay nunc thu artificial intelligence tuang era di thine. Daithau hangmei tuang kandih khou aniu lungc bam di the. Kumna aniu rui kakun khat khou bam twna mi tuang kandih khou pana bammei kaguay hei aniu ruina experience sw tow tim kan di the. Aram swnammei kailuangc khou sini taw hei smartphone lana ding he, sin bammei gaymei tho. Hei hei technological advancement, development guang tana the. Rey khou ai ningtow e, alaumei bammei dau, kailuangc karara ki tei pat e. Hei dau tei gari mak twna, phay rui tana ni, napduam kumna ai ni talou de. Ma ninglou de thamei zian e. Taw kamei phay rui tana mei mak di thine. Gari rana di. Ramei hei gari ni gay the twna kumna sana bam the. Lungmei tuang lifestyle hei kumna kalai guang a bam the. Heikummei tuang zuk khou lungc a bammei khou hei, aniu kumna kum zauc khou, aniu pianmei tuang panty khou lungc tow bam dai, satisfaction life. Makum zauc, taw America khou lungc gay liangmei pu zanc tang ni Elon Musk. Kamei hei taw world khou number one lungc gay liangmei pu the. Kamei hei scientist the. Taw SpaceX katuang company, SpaceX twmei nai the, Tesla twmei nai the, Neuralink twmei nai the. Space thangc ta lana, mi tuang kandih khou na lung khang ram khe. Ta Mars thang, ta hei research sw bam tuang. Maansei lungc nuhmei tuang thiak khou rocket kaza kaza kasiamh pat lana, mipu hei mpeyna kha ningtingmei pu e. Ni lungc gay liangmei pu the. Kumna katuang Tesla company rui energy hei save sw khang the tau. Aniu gari tana bammei hei petrol, diesel tana bam ni so. Hei resources se rau ni de aniu tuang kadi khou ha. Mei zaeng rui na electric tuang kasiamh ni hei. Solar energy nai tuang power de la lana gari thau ni hei kasiamh bam ngai tuang hei tau ha. Electric tuang gari nai na si. Heikummei tuang kandih lung bam tuang the. Tau Neuralink twmei hei katuang company khat zanc the. Sarinmei tuang the hei ni. Tau America khou test sw hei na si. Success sw kan the. Hei rui na tabui sw bo tiki, maansei tuang brain hei surgery sw lana chip akhat lou tuang the. Kumna loumei hei computerize twmei tuang, computer e twna, alam nuhmei tuang, connect sw nuhmei tuang. Kamei rui na hei hei tabui swmei zaeng kasiamh pat cho tu thei, nauna bammei nunc, paralyze swmei nunc kadai swna lat sa thaymei ning so. BP stroke swna paralyze swmei ganv khou lat luam layna, kalung thaymei khe, lat sa dat ngam khe. Heikumhmei nunc khang gaengmei, kamei rui na research sw pat tuang the. Mi tuang chip ta install sw bammei ganv khou, mi tuang computer khou rui na, kamei rui na kakhatna bammei katuang thoughts, lungning khou naina bammei ta, lat sa pat ngam makmei ganv ta, mi tuang computer khou rui na dinc nuhmei tuang technology hei kasiamh pey na se, hei test success sw the twmei se, sarin mak tei. Kamei rui kakhatna kamei sa pat ni sini sa pat lana bammei tuang katuang thoughts ta, computer rui na katuang brain ta read sw na se. Heikummei tuang technology, heikummei tuang kandih khou aniu lungc a bam tuang. Tau, nungaimei tuang khou, mpeyna kha aeroplane tau hei, tabui so. Lungcgaymei nunc rui na, tau hei, duipui khou, matha mala lana, enjoy swna talang gaymei tuang di the. Tau, mei pum swna, swmei ganv khou massage swmei sini maansei rui sw dam khe ne. Dungc kai ra machine nai hei ne. Dungc kai lou ra the karana kha kanuk lou mani. Maansei tuang panty hei tina comfort swloumei tuang. Mpeyna kha aniu, mi tuang kandih ram khou zauc tei, katumhmei tuang development tuang duan khou kumna kuna bam the. Fashion khou sai tei thu, advertisement rui padik. Aniu TV khou, news khou, social media azuh khou, zauc bam ganv khou padik the ne. Howlou muai, lani muai, howlou, lani muai. Heikummei tuang kandih khou, aniu lungc a bammei tuang di the. Kiu, aniu pianna lungc bam dai. Mi tuang kandih tuang gaymei azuh naimei tei. Tabui tuang area khou asei aniu pianna lungc bam cho twmei ni kakhan za khwan ning the. Aniu tuang basic necessities. Kage nai ramei, aniu tuang immediate needs. Sei thu swmang kage nai ramei. Sara hianna lungc bammei mak khe sw dau kan ni. Tubiu zangbiu kanai the. Hei ni khat biak sai tei thu pian nuhmei tuang area kasai thu nai tuang. Aniu tuang tradition thalayna, napu tang kanet rui tei sa sumei kabuak kaimei kani nungai ning e ne, pian ning e ne. Ramei tei nai sumei nung, dui sumei ram kata ice cream kummei tu su ri ri kaimei kani nungai ning e ne. Mi khang pianmei thu, latow ding e na. Ramei tei, individuals ganv khat pu, ganv khat pui tuang panty khou, gaymei achievement sw tawmei. Kamei rui karapmei guang tangmei. Ramei tei kaikhunc rui na tam bammei guang tangmei. Ramei tei aniu tuang society, mi tuang phuamling khou lungc a bammei khou, aniu khat le khat kakhou, aniu tuang relationship maintain swmei kaikhunc khou. Nzianmei tuang relationship maintain swna, sunzaekmei tuang relationship naina, chwncham lungsammei tuang relationship naina, kaikhunc khou, ram ge thei, pamrianmei nunc ding khou, khat khat kakhou heikumhmei naimei hei ni aniu kakhan kei e dui the. Gaymei tuang area tw ding the. Pianna lungc bammei tuang area bam ni nuh the, aniu kakhan kei e dui the. Kiu thu hei guay hei zauc e dui tha, aniu text sw samei kumna ningting dinc tuang text khou taw pa kei kaniw khou tei zauc e dui the. Mi tuang mbaanv khou naina bammei kaguay hei thu, temporal twna kumna sa ta de ne. Kaganv khat khang a, hei hei tingsaengzaeng khang na sa tuang, kaganv khat khang a de twna kumna sa ne. Kumna sa hei nthukmei swna thu, sabuan nunc tuang tingmik swmei zaeng khou na sabuan nunc khang ni kumna, ataw lau thuan tuang ganv khou thu gaymei na emphasize sw puni the twna kumna ning the. Kumna internationally taw United Nation ruina define swmei ram e thei samei hei chabuan twmei kiu thow sw, tabui kangbu tei sw twna samei ganv khou, aniu mi tuang universal, aniu kandih khou sai tu thei katuang tingkum hei ruhna panguh khou ruina suina padeih kak khou, hei tuang age group khou bammei hei sabuan nunc the twmei hei United Nation rui ni kumna define sw e. Kiu thu aniu tuang context khou sai tei, Indiamei tuang context sai tei, ram tei aniu Ruangmei, Zeliangrongmei tuang context sai tei, sabuan tu e tei thu age bar tei thu tidu ram kum the ning e ni. Now kau mak san sabuan tu ni 30 plus ni kumna ku e tei, now kau mak tei sabuan tuang category khou tei ni kumna kai kum kum the, sabuan kum ni kumna sa the, now kau nianmei. Ma aramei ai than e, sabuan tuang members hei azu daw cho twna president khou than ki phay bu the phay nai. Kummei daeng the. Twna sa kum the, kummei ti tu sabuan hei aramei tuang phuamling khou kumna gaysina naina bam the. Kumna sei RBCC ruina tabui swmei zaeng ruina Youth Day hei tingkum khat 365 days khou nai khou special swna church mei na observe sw bam bam cho tu thei, sabuan nunc hei nthukmei nunc e, kaman kungmei nunc e tw tuang si. Tingmik khatna sini kaniw ta chakhwang swloumei tuang tingmik. Kaniw hei nthukmei nunc de, special swmei nunc the twmei tei aniu sei ni observe swna bammei tuang the. Kumna sa da khou, taw hei materialistic perspective tei khou tei kumna kasa zauclou khou kumna ning the. Class sa kan the, mi tuang kandih hei daic thau sak thaumei tuang khou, lungluan khou mbu kuna bammei khou hei, aniu puat sei ramei tei commodities, aniu mansei mi tuang mbaanv khou lung zaeng ruina materialistic mindset ramei tei mi tuang perspective sa tuang zauc e thu thei, rey khou kumna salou e, economist Lionel Robbins twmei pu ra, kamei economist e. Kamei rui salou e ne, humans wants are unlimited twna kumna sa e ne. Hei sw katumna bammei tuang quotation lam tei phrase di hei ha. Human wants are unlimited twna kumna sa e ne. Hei rui samei thu tabui, maansei ruina kahaw kasianna maansei rui lou nina bammei hei karian mak ge sa tuang. Unlimited. Mi tuang phrase hei sa sum ning e twna kumna ning e ne. Kalam thu maansei khang khat pu ruina rap khat rap taw rap pu e the. Kamei hei kaganv kasaek khang thu nuh nina ni. Akhat how ta rap la ni na tiam. Kum ning e. Asei phurit gaymei mei khat la lau rap. Bazar pat da rap gaymei mei how da ta la ni na tiam khunggup khat how da rap. Ram ke tei khunggup phina gaymei. Ram ke tei asei gari thauna bammei nunc, bike thauna bammei nunc tei bike thau thau hei ne.